yung apo na. Apostoles. Nagbalik sa Jerusalem ang mga apostoles hali sa bukid ni mga Olivo, na may 10 kilometro at distansya sa syudad. Pag-abot sa harong na pinagdadagosan ninda, naglaog sinda sa kwarto sa itaas. Sinda ino si Pedro, Juan, Santiago, Andres, Felipe, Tomas, Bartolome, Mateo, si Santiago na aki ni Alfeo, si Simon na Patriota, saka si Judas na aki ni Santiago. Nagdalay sinda na sa haro sa pagpamili, kaiba ang mga babae. Asin si Maria na ina ni Jesus, sagkot ang mga tugang na lalaki ni Jesus. At tataramon kan kakurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kakurangnan sa paman. Umawon ang kagurangnan. Kamong mga surugoon ng kagurangnan. Umawon nindo ang sa iyang ngaran. Umawon ang ngaran ng kagurangnan. Ngunyan asin sagkot paman. Umawon ang ngaran ng kagurangnan sa paman. Puon sa sirangan sagkot sa sulmupan. Pag umawon ang ngaran ng kagurangnan. Nalangkaw sa gabos na nasyon ang kagurangnan. Nalangkaw sa kalangitan ang sa iyang kamurawayan. Umawon ang ngaran ng kagurangnan sa paman. Si Isay ang makakaarok sa kagurangnan na sa tuyong Diyos, na nag-ierok sa kaitaasan, na nagtutungaw sa langit asin sa dagat. Umawon ang ngaran ng kagurangnan sa paman. Hale sa alpog, binabangon niya ang buka. Hale sa basurahan, binabangon niya ang mga daigsuha. Tanganing patukaw, kaiba ang mga prinsipe kan sa iyong banwaan. Umawon ang ngaran ng kagurangnan sa paman. Kain na. Mina. Kain.
Kain na. Sige lang. Ay, tinapay. Tingin ka, tingin.